jõudu, et öelda teile aitäh ja siis ongi hästi. Aga see ettevalmistus siin ei läinud niisama. See kõik on seotud kuludega ja kirjadega. Nagu te näete, meil on siin toetajate lipud üleval, aga ilma meie heade toetajateta me ei saa neid asju teha. Ja millal siis veel seda öelda, kui mitte praegu ja siin, kes need toetajad olid, et te teaksite neid kummardusega ja plaksutamisega ka austada. Ehk tänase päeva aitasid teha Klasner Klubb, Võtikmetsa, Alansi Kivi, NTR, Veomeister, Alansi vabatahtlik päästeselts, Jetoil, Aro taga, Starmoto, Lastemoto 24, KUML, Tessaboksi, meie toidukaubad, Tre Raadio ja Ring FM ja Talumehe Kõrts. Ma arvan, et üks hea aplaus. Kulub ära küll. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.